Ntawm no yog kuv coj peb sawv daws rov qab mus saib Los Tsuas teb txij xyoo 1993 los mus rau xyoo 2013 na. Ntawm no yog kuv nyob saum Anusawari thaij lub nroog Voos Cam na. Nej yuav pom lawm hais tias lub nroog Voos Cam thaum 93 no, lub fais los yuav tsis muaj nyob hauv kev ntau, zej zog los yuav muaj hav zoov ntau dua na. Qhov no yog mus, nej ua tib zoo ntsia yuav pom nim no hav zoov ntau xwb. Sab ntawm no yog ntsia ntsoov mus rov tim Thaj Luam na. Tej me kev yuav tsis muaj lub fais li os, nej pom kev yuav dub lug xwb tsis muaj lub fais. Sab ntawm no yog yuav tig mus sab pem Phoo Khees no. Ib ntsis nej yuav pom dua ntxiv hais tias xyoo tshiab tuaj lawm lub nroog Voos Cam txawv li cas no na. Qhov no yog Thaj Luam no, Thaj Luam xyoo 1993 yuav zoo li phob phob. Hauv lub tiaj los yuav yog av xwb os, tab sis nim no yuav txawv dua ntawm na. Ntawm no yog nyob nram tas las xaub, lawv muag khoom noj ncig lub tas las xaub na, hauv na. Tab sis nim no mas nws yuav tsis zoo li no lawm os, nej yuav tsis pom tej no ntxiv lawm. Qhov ntawm no yog tom tas las lees Noov Duab na. Tej vaj tse yuav qub qub li no, tab sis kuv ntseeg lawm tias ib txhia ntawm no tam sim no lawv muab tsoo tag lawv ua dua cov tshiab rau lawm na. Nej leej twg tau nyob Vees Cam lawm, xuam xam hab yog lub npaum li xav ua luam yeeb xam hab, lawv li ntiag tug, lawv ua nyob rau hauv lawv lub npaum li xav cheeb tsam hauv lawv lub npaum li xav xwb os. Ntawm no yog lub vaj Xiav Khuam nyob rau nram Thaj Dwaj na. Lub vaj no lawv puab cov niag mlom ntau ntau, nej leej twg mus niaj hnub no los yeej tseem nyob zoo li qub no na. Qhov no yog kuv coj nej hla mus lawm ib ruam zus no yog xyoo 2000 lawm Thaj Luam na, nyob tim Thaj Luam no. Thaij ib nyuag qhov me me hais tias Thaj Luam zoo li cas thaum xyoo 2000 no xwb os. Nej pom tej plag hauv tiaj hauv yuav sib txawv zog. Ntawm no mus yog kuv yuav coj nej mus saib Luam Phab Npas na, xyoo 2000 tib yam nkaus. Nej yuav saib tej yam, nim no yog nej rov qab mus yuav tsis pom ntxiv lawm, yuav tsis pom tej yam no ntxiv lawm na. Kuv tuaj hauv qhov qis me ntsis thaij ces yuav pom zoo li hav zoov xwb tsis pom vaj pom tsev ntau. Lub roob puag tid yog Phu Xim na. Ces yog nej ua tib zoo ntsia saud yuav pom tus thaj dawb dawb saud yog thaj Phu Xim os, qhov ntawd yog Phu Xim na. Zaum no kuv nce saud thaij ntawd yog tshav nyob hoom os. Ces kuv yuav kiv ncig me ntsis hauv lub nroog Luam Phab Npas hais tias xyoo 2000 Luam Phab Npas zoo li cas. Ib me chim nej yuav pom li 2013 los 2000 pes tsawg ntawd yuav pom dua Luam Phab Npas ntxiv os, tab sis yuav saib sib txawv zoo li cas nej mam twv na. Qhov no yog tig mus sab Vees Cam ncauj ke 13 puag tid. Ntawm no yog tig mus sab qab teb na, qab Nab Khoom rau nrad na. Ntawm no yog thaj Phu Xim. Qhov no yog tus thaj kiag na, tuaj hauv paum thaj. No yog sab nraub qaum Phaj Xab Vam sab qab teb me ntsis na sab no. Qhov no yog Phaj Xab Vam los yog vaj ntxwv lub tsev na. Nyob saum Phuv Xim xyoo 2000 lawv kuj muab tho ib qho zoo kom thaij pom lub tsev. Lub vaj no yog vaj Xiam Thoo na. Lub no yog ib lub vaj tshiab tshiab nyob ntawm qhov rooj Phaj Xab Vam ntawd. Ntawm no yog lub qhov rooj Phaj Xab Vam na, txoj kev nkag mus rau tim qhov rooj Vam na. Ntawm no yog Taj Kuav Xim. Kuv ntseeg lawm tias nej cov mus lawv qab xyoo 2000 nej yuav tsis pom qhov dej tsaws tsag no ntxiv lawm na. Yuav tsis pom qhov dej tsaws tsag ntuag ntuag no lawm, yeej vim tias nws ntws los ib tug kwj xwb ces yuav tsis tsaws zoo nkauj li no lawm na. Qhov ntawm no yog kuv coj nej mus saib thooj hais him xyoo 2000 tib yam. Lub tsam thawj xyoo 2000 no lub thooj hais him yuav tsis tau qhib dav dav na, ces yuav cov tiaj nrag lawv khaws npoos tsis tau mus deb ces nim no lawv qhib tsawg, nim no lawv qhib ntau heev lawm os. Ntawm no yog Vas Vias xyoo 2000. Tus choj no yog tus choj mus ko taw es hla dej Nab Xoos mus rau tim lub thab uas Cas na. Tim lub pob tsuas tid yog lub thab Cas yuav nyob sab tid na. Ntawm no yog dej Nab Xoos tig ntsia ntsoov rov qab mus puag pem Phav Tab na, dej Nab Xoos ntws pem los na. Nab Xoos los pem Phav Tab los Kas Xim los. Xyoo 2000 no Vas Vias yuav tseem zoo li hav zoov xwb na, nim no yuav txawv dua no. Qhov ntawm no yog xyoo 2005, kuv coj nej rov qab mus saib nroog Voos Cam dua ib lwm na, hais tias xyoo 2005 nroog Voos Cam zoo li cas, seb yuav txawv li cas zuj zus los mus os. Qhov ntawm no yog ib sab ntawm tas lam xaub na. Sab ntawm tas lam xaub. Qhov no yog kev mus pem Pab Tus Xais. Thooj ntsuab ntsuab no yog lawv ua lub tas lam xaub tshiab na, los yog lawv tias tas lam xaub mos no na. Ntawm no yog kuv coj nej peb mus tom nroog na, tom nroog uas Vees Cam tom hoo cinema tej na, uas nim no luag yuav pib kho hauv tej kev lawm zuj zus. Kuv ntseeg hais tias tej zaum ntev tom ntej no nej mus lub nroog Vees Cam txog cov qub qub uas nej pom no yuav pauv zus lawm na. Yog li no muaj tej tus neeg tsis tau mus yuav tsis tau pom ntxiv lawm os. Tej yam kuv yees tau los no nej yuav pom thaub qab xwb, yuav tsis pom niaj hnub no. Qhov no yog xyoo 2005 kuv coj nej rov qab mus saib thab tees nyob Luam Phab Npas na. Qhov no lawv ua thab tees uas yog no sawv daws koj muaj ib tug mlom los coj mus khaws cia rau no tau tib yam no na. Uas huab tais lawv yeej niaj hnub mus hawm cov mlom no thiab nqa mlom tseg rau no tas mus li na. Thaj tsam ntawm no yog Nab Khoom thiab Nab Us sib tshuam ua ke nyob qhov no, hla mus tim lub thab tees na. Es cov toj roob hauv pes nyob qhov no zoo nkauj kawg, yog rau nej sawv daws saib. Ntawm no yog dej Nab Qhas es yuav hla mus sab tim lub Tam Xeb na. Qhov no yog peb caij nkoj taug tus Nab Qhas nqis hav mus hla mus Tam Xeb os. Lub dej tsaws tsag no lawv hu ua Tam Xeb no na, tab sis lub dej tsaws tsag no mas nws muaj rau lub caij ntuj uas nag xwb na, caij ntuj qhua lawm, qhuav, yog nej mus lub ob hlis ces yeej tsis muaj dej ntws lawm no na, lawv hais rau kuv na. Tab sis yog thaum los mus txog lub 12 hlis tej nej yeej tseem pom dej thiab no. Qhov no yog kuv coj nej peb mus Paj Xes ne, xyoo 2005. Qhov no yog nroog Paj Xes, nyob hauv taj laj Paj Xes, thaij los mus ib nyuag ncig hauv taj laj na, ib ncig ntawd. Nyob rau sab Paj Xes no kuj zoo nkauj thiab. Xws li no yog ib lub restaurant uas nyob hauv lub phuaj es nyob tom ntug Nab Khoom na. Ntawm no yog ib lub lab a ham nyob hauv ib lub resort nyob rau tom nim no ze Paj Xoos na. Lub lab a ham no nws yuav muab ntoo coj los ua tog zaum ua rooj tsis fancy na. Tab sis cov phaj tais diav yuav huv huv yeeb vim tsis muaj plua plav plua tshauv tsis ze kev na. Es nej leej twg tau mus mus noj thiab kom thiaj tau mus txog Los Tsuas teb li kuv na. Ntawm no yog kuv coj nej peb mus tom Paj Xoos es tom tus qhov dej tsaws tsag lawv ua tam fas ntawd na, lawv hais tias yog dej tsaws tsag kauv no na. Qhov no zoo nkauj kawg thiab. Leej twg tsis tau mus tsij mus, mus saib thiab thiaj paub tias Nplog teb zoo li cas. Dhau no mus yog kuv coj nej peb yuav mus tim Vaj Phu na. Qhov no nyob saum lub nkoj, lub niag phuaj thauj lub fais es thaij rov qab mus rau sab tim ntug dej Nab Khoom uas qab ntawd, thiab peb yuav mus lawm tim ntug Nab Khoom uas yuav mus Vaj Phu na. Vaj Phu nyob ntawm qhov ua theem ntais ntawd na. Lub Vaj Phu no mas nws ua ob lub nim no building nyob puag nram no thiab nws muaj ob lub pas dej nyob nram hauv ntej no. Ntawm tus phab nyob no thiaj yog lub vaj tiag tiag, lub Vaj Phu yog ntawm qhov tus phab nyob na. Qhov no yog kuv nce nto saud thaij rov qab tuaj hauv kev uas nce tuaj thiab ntsia ntsoov rov qab mus lawm tim ntug Nab Khoom na. Zoo nkauj kawg, nej yuav tau mus thiab na. Kwv tij neej tsa leej twg tsis tau mus, mus thiab kom pom. Puag thaum mas peb mus tsis tau, no peb mus tau lawm na. Ntawm no yog kuv coj nej peb mus saib qhov phab phees lossis Nab Khoom qhov tsaws tsag nram qab teb uas lawv hu tias qhov phab phees na. Dej tsaws tsag loj zoo nkauj kawg, tsij mus saib na. Ntawm no yog kuv coj nej thaub qab peb mus saib Phoos Xab Vam tsiab peb caug xyoo 2005 ib nyuag pliag lawv lub uas nim no tshav pob na. Ntawm no yog tom nroog Phoos Xab Vam es hauv ntawm Kiab Khw na, uas nim no yuav txawv no. Zaum no kuv coj nej peb rov qab mus saib Vees Cam yog xyoo 2011 lawm na. Hais tias Vees Cam yuav txawv thaum xyoo 1993 li cas, nej ua tib zoo saib os. Qhov no yog pem Paj Tus Xais na, los yog Anusawari na. Zaum no kuv yuav coj nej tuaj saum Anusawari thaij los rau Vees Cam na, no yog thaj nuam Lab Xab os, ntsia ntsoov mus sab Thaib teb na. Sab ntawm no yog ntsia ntsoov mus haj Don Cas no, lub building siab siab puag tod yog Don Cas Palace no na. Sab ntawm no yog ntsia mus nram Doos Pas Las, Ces sab tes lauj zuj zus tod yog Doom Pais Nav, Phoos Thav. Txoj kev uas lub fais khiav zom zaws sab ntawd yog yuav ncaj nraim Thaj Luam na. Tiv rau 93 nej yuav pom txawv dab tsi txawv na, ua tib zoo ntsia os, qhov no yuav tsis pom Thaj Luam pem na. Sab no yog lub phoj os, sab ntsia ntsoov yuav rov qab mus Phoos Khees tid na. Cov vaj tse liab vog sab tid yog Phoos Khees os. Nej ua tib zoo ntsia cov building uas liab liab pawg lug nyob qhov no, pom tas nej saib yog 93 yuav pom zoo li yog ib lub pas dej nyob nrad xwb, tab sis nim no yog vaj tse. Qhov no yog xam naj ngas nas nyoos las thaj mus tis no na. Sab nraub qaum nraud yog nim no Nas Haib Dias. Sab ntsia ntsoov puag tod yog mus Vaj Tais lawm na, Vaj Tais Xis Khais na. Ntawm no yog kuv coj nej saib nim no tus pej thuam caub a nub voos na. Qhov no yog tom ntug Nab Khoom es lawv tias caub a nub voos phom los sis li lawv ua, lawv nim no lawv ua ntawm lub phom no mas lawv ua cov ntug kev no kom nim no siab es Nab Khoom txhob nyab ua nroog Vees Cam na. Vees Cam lub fais yuav sib txiv qev lawm xwb, nim no yuav tsis zoo li thaum ub lawm na. Thaj Luam nej ntsia hauv lub uas plag hauv yuav tsis yog av na, yog pob zeb ci xwb os. Thaj Luam lawv ua zoo nkauj tshaj qhov qub lawm. Ntawm no mus yog kuv coj nej peb mus saib lawv lub Vias Luam Phaj Npaas os. Ua tib zoo saib nej yuav pom qee yam txawv nyob qhov no. Cov zaub mov no lawv yuav ua li lawv ua ib rooj mov twg nqa mus rau huab tais thiab pauj huab tais noj na. Cov zaub mov uas peb yuav noj ntawm no yog lawv ua hais tias yog zaub mov Luam Phaj Npaas no na. Peb cov niam txiv tub thiaj li noj rau nej sawv daws thiab. Ntawm no kuv coj nej peb mus saib lawv qhov show. Thawj thawj zaj fob no yog Nplog thawj thawj zaj fob Nas Hev na. Dhau los no yog fob Cees Pas na. Yog nej ua tib zoo ntsia Nplog tej vaj thaj naj tham los yog tej nim no culture na, kev fob yuav tsis zoo li Hmoob lam co tes na. Ua tib zoo ntsia os, nws sib txawv deb deb na. Thaum noj mov tas qhov show tas lawm, lawv yuav los coj cov nim no qhua mus entertain nrog lawv na, mus nrog cov nas xab dees entertain li tias fob las npoos xab mab khis ua ke na, los fob ntau ntau style nyob hauv no na. Qhov no yog Vas Vias xyoo 2011 na, es kuv coj kuv nyob saum Hmoob lub roob pob tsuas thaij los rau hauv es nej nrog kuv saib ib pliag na. Qhov no yog xyoo 2013 lawm uas kuv coj nej nrog kuv saib, no yog nroog Vas Cam os, kev mus, kev 13 mus pem Vas Tais na ntawm no. Txoj ntawm no yog ntawm qaum Nas Haib Dias na, uas thaj tsam ntawm Paj Cai Thoj lawv lub tsev na. Es nej saib seb sib txawv li cas lawm os. Tej vaj tse nws yuav txawv dua qhov qub lawm na. Qhov no yog kuv coj nej peb mus saib Xab Vas Naj Khej xyoo 2013 thiab. Kuv thaij tsis tau ntau tab sis thaij me me nyob hauv kiab, nyob saum lub uas nim no tab laj es saud thaij ib nyuag ncig me me hais tias kom pom hais tias Xab Vas Naj Khej no zoo li cas thiab. Kuj tsis pom ib qho kom tseeb tseeb tab sis yuav pom ib nyuag ncig hauv lub khw na, uas raws lawv lub nroog Xab Vas Naj Khej no. Nej leej twg tsis tau mus mus thiab kom pom tej no thiab na, tsam lwm hnub tsis pom qhov zoo li qub no lawm na. Qhov ntawm no yog kuv coj nej peb mus saib Noom Hej na, uas Hmoob hu tias Looj Hej no na. Los yog tias puag thaum ub cov Hmoob nyob sab teb chaws nram no luag hais tias Hmoob niag Moos no na. Yeej vim hais tias Hmoob tuaj ua laj ua kam nrog Fab Kis nyob rau lub nroog Noom Hej no, pib nrog Fab Kis ua laj ua kam qhov no, ces cov Hmoob no thiaj los ua nom ua tswv kav Hmoob, ces lawv thiaj hu tias Hmoob niag Moos. Ces niaj hnub no sab Hmoob no thiaj tseem yeej yog Hmoob nom Hmoob tswv na. Ntawm no yog Ub Dum Xais na, kuv coj nej mus saib Ub Dum Xais ib nyuag pliag me me na, uas kom pom ib nyuag qhov hais tias yog Ub Dum Xais tiag tiag. Yeej vim kuv tsis tau ncig kom thoob hauv no thiab. Qhov ntawm no yog Luam Nab Thas na, lub nroog Luam Nab Thas os. Qhov no yog thaij hauv plawv nroog na. Thaij ib qho los kom pom hais tias qhov no yog Luam Nab Thas tiag tiag. Es kom nej tej tus tsis tau mus los ho mus thiab es kom pom li uas kuv tau pom no thiab. Zaum no yog 2013 lawm, kuv coj nej peb rov los ncig Luam Phab Npas na. Qhov no yog ntsia ntsoov tim tshav nyob hoom. Zaum no nej ua tib zoo ntsia hais tias nroog Luam Phab Npas sib txawv li cas rau xyoo 2000 na. Xyoo 2000 mas nej twb saib dhau los lawm os, tab sis qhov no nej ho saib mus zuj zus, kuv thaij raws nkaus qhov qub thiab na. Yog peb ua tib zoo ntsia nej yuav pom vaj tse tuab tshaj qhov qub lawm. Qhov no yog tig los mus kev 13 tid yuav los mus Vees Cas lawm na. Tig mus qab teb lawm zuj zus. Qhov no yog ntug Nab Khoom sab qab Phaj Xab Vas sab nraud. Ces kuv yuav thaij tig Nab Khoom nqis hav, qhov no Nab Khoom nqis hav rov nrad lawm na. Hnub ci, tab sis nej ua tib zoo ntsia kuj zoo nkauj thiab, nws zoo nkauj nws los ib yam na. Zaum no yog Raj Xab Vas sab nraud es sab puab qaum teb rau pem, zaum no kuv coj nej tig sab mus qaum teb os, es hauv Nab Khoom nqis pem los na. Lub nroog Luam Phab Npas laus yog nyob thaj no. Thaj no yog thaj uas lawv hu ua Mus Mas Hoo Loj no na, Mus Las Dub Hoo Loj no na. Ces qhov no tig rov qab los mus puab rau Tshav Nyoog Hoom dua thiab na. Puas tas kuv thaij sab Tshav Nyoog Hoom tod los lawm, tim no sab no puab tig rau lawv pem na. Zaum no kuv coj nej nqis los hauv Nab Qhas thiab Nab Khoom sib tshuam na. Qhov no Nab Qhas thiab Nab Khoom sib tshuam nyob qaum vas sab pem na, nyob nuaj ntawm lub vas na. Zoo nkauj kawg, nej leej twg tsis tau mus pom mus saib thiab na. Zaum no kuv yuav coj nej peb mus saib dej nyab Npab Xob Nas Xus na. Qhov no yog tuaj sab saum taj laj Khuam Lev Thaij tig ntsia ntsoov tim lub roob pob tsuas uas yuav mus tom Tshav Nyoog Hoom na. Tus choj hlau yuav nyob hauv tus duab lub roob poob los hauv na. Saum qhov kuv thaij ntawm kuv nraub qaum yog taj laj na. Nej ntsia tej no kho siab kawg. Sab no yog sab tom Tshav Nyoog Hoom kiag lawm na, es ntsia rov tuaj lawm tom choj hlau. Cov toj roob hauv pes ntawm no yog tuaj sab tom Xeev ntsia tuaj mus rau sab Phu Phas Xais, Roob Zaub Qaub, Phu Npiab, ntsia ntsoov tuaj mus rau nim no sab Looj Ceeb Xam Thoos puag tom no na. Es tej toj roob hauv pes no yog tej toj roob hauv pes uas ob tog ua tsov ua rog es tau khiav sib nkaum los sis liam sib tua los txog rau hnub uas tsov rog xaus na. Kev coj nej saib Los Tsuas zaum no los xaus li no. Mam sib ntsib dua lwm zaus uas yog zaum tshiab na. Ua tsaug.